Суьйре дика хуьлда шу. ДоттагӀий, тахана суна лаьа шуна вовзийта, ца вуьйцуш, Алиев ГӀапур. Мила ву Алиев ГӀапур? Иза поэт ву, драматург ву, философ ву. ГӀапур суна вевза дукха хан ю, цуьнан байташший, цуьнан иллешший хьажахь ма вицлора ас. ГӀапур илли алархо ву. Делахь а цуьнан кхолларалла вай шуна йовзуьйтур ю. И доьгӀна ду ГӀапура кху деношкахь 60 шо кхаьчча, тӀехьажна эр дац, оццул ду. ГӀапур, 60 шо боху баш йоккха хан яц, къонахчун гӀен меттахӀутту хан ю иза. Амма поэт ма-баххара, йисина хан мелла а йоккха хетахь, дӀаяьлла хан яц кӀезиг цхьана агӀор. Иштта бинчу некъа юхахьоьжуш хӀун дагадогӀу 60 шо кхаьчча? 60 шо догӀу жима волчу хенахь дукха хетара, хӀинца кхин дукха а дац. Дагадахка дуккха хӀуманаш ду. Дан ца кхиънарш а, дан ца лууш диснарш а. Масий ду уьш. ХӀара ду, важа ду аьлла, кхин бакъдерг дийца деза. Поэт хир ву я илланча хир ву, я Ӏалашо со цкъа а хилла яц, ша-шегӀа нислуш. Таханена ваха бохуш дичахьана нисдала дӀадела, хӀара ду аьлла, суна дагахь бахьана болуш дисина цхьа а хӀума дац. ГӀапур, вайшиъ вевза 30 шо сов хан ю. Суна хьо вевзачу хенахь дуьйна хьо байташ язъеш, поэзица безам болуш вара, театр езаш, театрехь болх бина а ву. И кхолларалле шовкъ хьайца йолуш хьо, цундела лууш варий, вацарий бохуш дерг кхечу тӀера тӀера къамел ду. Суна ала лууш дерг кхин ду. Тахана селханлера ойланий, таханлера ойланий поэзин новкъахь хийца муха гӀо? Поэзи ма хийцалой цуьнца, хенаца? Хенаца хийцало, хьан, тахана хьуна гондахь хуьлуш долуш хӀума, хьуна гуш долуш суьрто хуьйцу тӀаккха. Селхана 30 шо кхаьчча язъеш ерг, 60 шо кхаьчча язъеш ерг, юха йоккха башхалла хила еза, юха ю. А и ца хилча, дуьненахь тӀом болчу хенахь, тӀом дӀабаьллачу хенахь, тайп-тайпана ду яздарш, дага ийжамаш, дага лазамаш. А цу тӀера ма дуй, поэто язъеш дерг ду, цо олуш дара, илланчо олуш долу илли ду. Иза кхин башхаллаш яц цуьнан. ГӀапур, хӀокху хӀара хьан байташ билгалйохуш, ас элира хьоьга, иза масех дӀаяккхахь, дукха дагна тӀеӀаткъам беш ю, уьш ю, тӀеман халонаш, хӀара хьалхарчу 10 шарахь вайна гинарг, тӀом, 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 юкъе хӀокху дерзо яьккхина цара лелийнарг, уьш суна карладаха ца лаьа аьлла. Дицде бохург дац сайн, амма дукха дийца а ца оьшу и. ДӀаяьлла хӀинца керла зама ю, мел буьйш Ӏаьвжина еача а саматосий вай, дика ду вайн сатесна, дика ду вай сел де долуш. Цунна тӀедоьгӀна хьан керла ю, амма дукха цхьа юхахьежар дуй те хьан поэзехь? Тохарлийнарг дийцар дуй те? ХӀинца бакъдерг дийцича, тӀом чекхбаьлча тӀаьхьарчу заманахь сан кхин хӀара ю аьлла, ас цхьа пьесаш язйир доцург, поэзехь кӀезиг болх бина, кӀезиг язйина, ас язйина, ма кӀезиг язйина. Иша кхузахь терахьашка хьаьжча, хӀетахь, тӀам юккъехь, эццахь язйина, хӀета язйина йолу дела хӀинца. Тахана язйина ма яций уьш, цундела ду. ХӀинца тӀаьхьа язйина кӀезиг хӀума ю, язйинехь, тӀаьхьа кхин болх бан безаш, язмайина ца нисло уьш. Ткъа жима охьа а яьккхина, хан яьлча юха. Цхьа хан яьлча хьаьжча тӀаккха, я хьан нийса хетахь, юьту а нийса яц. Даго юха тӀе ца оьшу хьала. ТӀаккха дӀайоккху. Иштта и ду-кх иза, хӀетахь язйина ю, иштта дукха ваьш, ерриш аьлла. Ткъа тахана поэзин догӀа тӀорам дац? ХӀан, дац, ас кхечу, ас ма вазан пьесаш тӀехь бина ас хӀокху тӀаьхьарчу заманахь болх, дукха пьесаш тӀехь, хӀинца киншка кечйина ас иза араяхийта езаш. ТӀаккха дерриг цхьаьний ма ца лело уьш. ТӀаккха хӀинца и пьесаш тӀехь болх дукха хьолахь чекхбаьлла мегар долуш ду, иштта чекхъяккха езаш цхьа пьеса йолийна лаьтташ, иза ю иштта яха. Оцу цхьана шина-кхаа баттахь дӀа чекхъер ю уьш. Цхьаъ деш вукхунна тӀехь ца нислуш, и поэзи, я цхьа жима дӀатеттар лаьттина ю. ХӀинца иштта чекхдевлча, хьовсур ду хӀун дало. Тезетахь деллаза лаьтташ ду кевнаш, дӀахӀиттош лаьтташ ду барз боцу кешнаш, гӀалина го лаьцна барзана эскарш, дӀадевлла моьттинарш, дисделла хетарш, Дахаран некъаш ду хеназа хедаш, гӀазотан хӀолламе ярташ ю лебаш, гӀала ю йохаеш, ягаеш, отуш, мохь бетташ кхайкхарх орца дац кхочуш. Адамаш ду мацалло шен мара къуьйлуш, масделла жӀаьлеш ду царна го туьйсуш, йист йоцу гӀайгӀа ю бӀаьргаш чохь сецна, балано Ӏаьвшина дегнаш ду хебна. Ягийна, йохийна гӀала ю Ӏаьржа, хӀоранна дахара узуш ду терза, тахане ю селхенах ца къаьсташ терра, сецначу заманна адамаш гӀерга. Гечдина хьанал дар хьарама некъаш, къарбарна хьан цӀарах биъна дуйнаш, хьо хьоьжуш хьан букъ тӀехь леларна атта, къинтӀера далалахь хьайн Ӏаьржа латта. Барз боцуш нисделахь тхо лахь тхан лахьта, жӀаьлешна каетта ца дуьтуш ахка, гуш доцучу бахьанна иккхина даьтта, хьайн кийра эцалахь тхо Ӏаьржа латта. Сан денош гӀапаташ мажделла эга, дахара гуьйре йогӀуш, мархала яханчу ойлано герга, чаккхенга туьйсуш ю гӀулчаш. ДогӀа генахь жималлех кхайкхина седа, нур дайна сецна ца лепаш, ас сайн ду мел баьхна некъаш ду хедаш, маккхелла гӀайгӀа ю тебаш. Ца хилларш кхин цкъа а хир доций хиъна, кӀордийна дисна дезарш, ял йоцуш хестийна безамаш битина, йиш хаьлла совцуш ду иллеш. Марша я сан гуьйре ойланаш лехьош, хьайга ца кхойкхушехь йогӀу, сан денош гӀапаташ мажделла эгош, ца кхеташ висначух кхето. ЦӀе аьлча цӀе яьллий а ца хууш, дов даьлча дов даьллий а ца хууш, мацвелча мацвеллий хуучух ларвелахь, со везан Дела. Мацвелча мацвеллий а ца хууш, хьагвелча хьагвеллий а ца хууш, дов даьлча дов даьллий хуучух ларвелахь, со везан Дела. Дехьенна сехье а ца йовзуш, сехьенна дехье а ца йовзуш, Ӏовдалчо еш йолчу Ӏамалех ларвелахь, со везан Дела. ГӀапур, поэзига болу безам кхеташ ду. Мукъамашка, эшаршка, иллешка барт кхолларалле нохчийн. Цигара безам мичахь баьлла? Со юьртахь кхиъна ву, юьртахь, тхан юьртахь хьалха. Мича юьртахь? Мартанчохь. Тхан юьртахь дукха нехан пондар лакхар, илли алар, тхан шен иллеш болуш илланчаш бара. Шалман вара, кхин вара, тӀаккха школехь болу хьехархой, и вай нохчийн барт болларал, фольклор олу цунах, и езаш, иллеш дезаш, цаьрца шовкъ йолуш, уьш бераш Ӏамо гӀерташ, уьш цӀийх-сийх дӀадолийта гӀерташ бара, иза цунах тӀетаӀа дуьйна дӀа хьадийна тӀаккха. Пондар жима волуш дуьйна дӀа тхо, пхи-ялх вара и безаш, и локхуш, и Ӏамо гӀерташ. Иштта цигара хьадукха. Делахь, дагахь ваьлла ма бахара, белха бен хьайн деш. Или царна. хьакхавеле вада. Цхьа гӀийла ду хьан мукъамаш. И мукъамаш цхьацца болчара нохчийн мукъам дешан пондарца делахь, кхетан пондарца делахь, шен мукъам бу олий дӀадуьйцу, а хьайн мукъам бу ца боху, нохчийн мукъам мелла хьайн иллешка, хьайн поэзи берзош, цуьнца пайда эцар дукха дуй, дукха хьолахь дай. ГӀапур, цхьа гӀийла ду хьайн иллеш. Заманца. Тохалера зама ма яц. Верш малар переключиться пора. Таханлерчу замане верза мегар ма ду. Верза ду, да. ГӀапур, кхин цхьа илли ала, тӀаьхьа дуьйцуш. Мадина-чохь баьӀаш бевли, сан Нохчийчоь. Веза Мадина-чохь баьӀаш бевли, сан Нохчийчоь. ГӀапур, ас поэташца ас передачеш ас массаьрга а хоттуш ду цхьаъ. Таханлерчу нохчийн литературах, нохчийн поэзих лаьцна, нохчийн маттах лаьцна. Хьуна хетарехь, хьо «Нана» журнал, цигахь болх беш ву-кх, хӀун дарж ду хьан цигахь? Хьалхара зам. Редактор, хьалхара зам цигахь. ХӀун материалаш ю тахана журнале яхьаш ерш? Прозехь, поэзехь? «Нана» журнал коьрта долуш декъана, зударшна леррина коьрта и тематика ю цу тӀехь. Цига яхьаш йолу хӀуманаш, тахана цхьа эпидеми, цхьа цамгар кхетта санна, массо а цкъа а лучу муьлххачу агӀор яздан ца вайна болу нах яздан буьйлабелла, хьаяхьаш ерш дукха ледара, чӀогӀа ледара хӀуманаш хуьлу. Бакъ ду, ца хиллачу тайпара дукха похӀма долуш кегий нах бу. Там Тапалаева, Арсалиева Люба, и зудабераш, тӀаккха иштта кегий нах, Ӏемаш, язъян Ӏемаш. Уьш бу тӀаккха. Тхан журнале яхьаш йолу материалаш, ну, там 100 материал хьаеача царах иттех мегаш, тӀетоха мегаш йолуш хуьлу, важгахь ерш кхин догӀма долуш хӀума ца хуьлуш, тӀаккха шайн наха а язйора, ас юга а язйийр ю, ас язйийр ю аьлла дохур ду-кх цара, суна ца хаьа цара муха ду, ну, цхьа шена ца хууш долу, ша охьа воцуш долу хӀума уггар хьалха аса дича бахьа дара. Нах ца хьийзош, редакторш ца хьийзош. Делахь и нах шаьш язйина, ша язйина йолу хӀума суна а хета иза, айса язйина хӀума чӀогӀа дика. И шаьш язйина чӀогӀа дика а хеташ, боккъала а шаьш дина цхьа доккха хӀума а хеташ, хьабоху уьш. Царна ала хӀума дац, дика ду-кх уьш, и царна лууш а. А мотт муха бу? Бийца хуучунна нохчийн мотт бу, нохчийн мотт дика, ну, мотт бийца хууш берш дика буьйцуш, дика хууш бу. Мотт муха хир бу хӀинца, кху шаре хьалаволуш, дуьххьара язйина ю аса хӀара аьлла хьаеанарш, язйина йолчу хӀуманна мотт муха хир бу? Цуьнан цхьа а мотт ца хуьлу цигахь, вайн мотт хьуна хьайна ма хаьара, дуккха тӀаьхьа пхьолла дан дезаш ма буй, цуьнан шен цхьа а ара ю аьлла. Цхьана агӀор цхьаммо кхечу агӀор яздо, цхьаммо вукхо вукху агӀор яздо. Иза и долуш ду, делахь нохчийн мотт хууш нах ма буй, вайн буьйцуш хууш бу, безаш бу, цу тӀехь болх беш, къахьоьгуш нах бу. Ас буьйцуш болу нах уьш-м кхин тидаме эца оьшуш бац. Цара шайна дагадеъна шаьш шайга а далур ду, ша ву Толстой, ву важа ву аьлла. Иза доцург. Важа дӀа дерг болх беш берш бу, иза матта тӀехь болх беш дуккха нах хӀинца. Тахана суна хазахеташ вайн поэзехь, вайн цӀе баьхкина болу, массарна бевзаш болу яздархой, уьш царах дийца а дуккха ду, царах дийцина а ду. ХӀинца Дакаев СаӀидбек, Талгадов Хьамзат. Церан мотт, хӀуьлла церан юьртара баккхийчу наха буьйцуш хилла болу мотт бу цара хьабохуш. ТӀаккха уьш сакъерало церан уьш произведенеш. ТӀаккха Хатуев Ӏабдул-Хьамид, цӀарах книжка еш хир ю. Хаза, хаза, хаза стихиш ю цу тӀехь. Болх беш дуккха а нах бу, тӀаккха тахана вайн республикехь арахоьцуш кхоъ художественный литературный журнал ду, вайн цкъа а ца хилла ду иза. ХӀора журнал тӀехь оьрсийн маттахь долуш, вайн нах оьрсийн маттахь долуш, нанна тӀе язъян меттигаш 10 делахь, 15 делахь страница нохчийн маттана луш. ТӀаккха ша нохчийн мотт бен дан а доцуш кӀорга журнал ду. Матта тӀехь бийцаре терра, цу тӀехь язъеш, оцу маттахь язъеш дуккха нах хиларе терра, мотт дӀа ца буьйду. Цунах цхьа схема а хуьлу лаьтта. Бийца Ӏемина болчу оьрсийн матта тӀера кальканаш а йохуш, язъеш дуккха а ма дуй, вайн гинлуш дуккхуш. Иштта аьлла хета суна, мотт тӀехь дуккха а язъеш нах хилахь, мотт хир бу дика, мотт хӀинца а бу Дала мукъ лахь. Язъеш нах хилахь, поэзи хир ю, мотт-м поэзи ца хилча хир бу. Мотт-м хир бу бытовой, иштта чохь бийца. Ну, литературный мотт, оцу тӀехь язъеш болчу наха, церан говзалле хьаьжжина, цара тахана ас, суна яздан ца хууш долу хӀума, ас яздинчул тӀера хьала, я кхечо яздинчул тӀера, цунах пайда эца. Пайда а оьцуш, кхин Кхин а тобеш, кхин а тодеш, дӀадоьду иштта, аьлла, и хета суна иштта. Язъеш нах хилар дуккха хӀума ду-кх иза. Язъян лууш нах хилар ду доккха. Букар яхна, бӀаьргаш лечкъош, гома хьоьжуш дуьнене, некъа йистехь сагӀа доьхуш, хӀора дийнахь шен метте адамашка куьг кховдийна, гӀело хьовш лаьтта и. Адамашна тӀех а дуьйлуш, акха хьуьйсу, хьуьйсу бӀаьржалле, шуьйра яккхий гӀулчаш йоху туьйсуш, кураллеха дог дузий, дуьненах Ӏехаделла, дӀайоху шайн гӀуллакхе. Йоккха стаг ю гӀийла лаьтташ, куьг кховдийна дуьнене, шуьйра яккхий гӀулчаш туьйсуш, болар дечу жималле, дог ца догӀуш, шийла хьаьжна, сагӀа доьхуш лаьтта и. Жимма-жимма хено кхоьхьуш, ерриге хан дӀаяхна, хено хенах бекхам оьцуш, некъа йистехь йисна и, нана, йиша, цхьанне йоӀ ю, лаьтташ куьг а кховдийна. ХӀоранне а шен-шен меттиг некъан йистехь къастийна, тоххарехьа хӀора киртиг ягарнина дӀалаьцна, дахаршо кхел кхайкхийна, дерриге дӀанисдина. Тахана рагӀ ю йоккха стагехь, кхана цунах кхаьрдинче, хӀоранне а шен-шен хенахь тӀекхочур ю гӀелалле, нехан некъахь луьйта лаца къоначарна къаналле. Йоккха стаг ю гӀийла хьоьжуш, сех йишинчу жималле, ткъа жималлам гӀулчаш туьйсуш, акха хьоьжу бӀаьрзалле, къаналле ю куьг кховдийна, сагӀа доьхуш къоналле. Зил тоьхна, сан вахар нисдина, цхьа аз ду сан лерехь декаш, гӀум азехь денанас бийцина, даймахках ойла ю хьерчаш. Сан жимниг догенах ДегӀаста, ю хьуна вайга цӀа кхойкхуш, со кхузахь юьсур ю гӀамашца, сан дуьхьа вахалахь бохуш. Хьан деда дуьххьара суна вевзина шовда ду декаш, хьан дена дуьххьара гина седарчий ду стигалахь лепаш. Со йина, со кхиъна юьрта урамаш даьгна ду деса, жималлех ца айбаш дисна, со лелла некъаш ду деха. Еса ю юьртахой пхьоьгӀа, со кхиъна ков-керт ду деса, бабиниг хьо варе хьоьжуш, Нохчийчоь лаьтташ ю еса. ГӀум азехь денанас дийцина, туьйра ду хӀинца а дехаш, со хӀетахь сайн бабас Ӏехийна, хӀинца а ву царех тешаш. Сиха елла йоьду сан ойла, ойлано кхоьхьу со генна, мел гинарш цкъа а ца гинарш, гулдина хьийза тем байна. Цкъа тӀома йолий и ловза, гӀаддайна наггахьа тийжа, наггахь со Ӏадда а вуьтий, генарчу заманех хьерча. Сийсаре, селхине, тахане, иэйна тем байна кхерста, шайтӀанан мох хилла керчаш, паначу паналле йоьду. Кханено йоха ца йина, хьан йина хьенан ю ойла, тахана кхочуш ца хилларг, муьлхарчу кханено дина. Ӏехий ахь со, ма Ӏехий ахь, тхан юьртара шовда, хьуна уллохь йолчу басахь со веанчохь ловза, жимачу йоӀа жима гудал, сох лачкъийна говза, дуьххьара безам, дуьххьара белам, ца кхуьуьйтуш бовза. Хир бу аьлла сан дахарехь кхин безамаш шорта, жимачу йоӀа жима гудал, йицъяйти ахь говза. Хир бу баьхна безам ларбеш, со паналлех вайна, жимачу йоӀа амат лоьхуш, бӀаьргийн нур а дайна. Со ловзийна басе текхна, сан лернаш дӀаяйна, со Ӏехийна шовда лекъна, йоӀа тешам байна. Жимачу йоӀа жима гудал, кхин ца хуьлуш гойла, со къежвелла вахана букъар, кхачош сирла ойла. Корматалла йолуш ду нохчийн къам. И билгалдаккха вовшахтоьхна шу журнал, важа журналаш, поэзи журналаш, газет. Дика ду, ГӀапур. ГӀапур, кхин цкъа пондар бекабе вайша. баккхий дезий, хабарш хезий. Вай шиммо мел бийцинчух ахь хьуний, суний йийцарш бисий. Цкъа мацца вогӀуш вайчий со вовзал бехата йисий. Хьуна гонах го тиссинчу сан ойланех тӀера хили. Цкъа мацца вогӀуш вайчий со вовзал бехата йисий. Хьуна гонах го тиссинчу сан ойланех тӀера хили. Вайла яра, вайла яра, ахьи, аши, на вайла. Ахьа, аса, исса теш, чучахь йина вайла. Некъаш дара, некъаш дара, сан дегира генна догуш. Генна хула го а туьссуш, со сайца вайна. Некъаш дара, некъаш дара, сан дегира генна догуш. Генна хула го а туьссуш, со сайца вайна. Алиев ГӀапура 60 шо кхечу деношкахь. Суна лаьа, ГӀапур, хьан 70 шо, 80 шо шуьйра билгалдоккхийла. Суна лаьа хьан баккхий кхиамаш хуьлийла драматургехь, поэзехь, журналистикехь. Суна лаьа иштта хьан иллеш декийла, амма уьш цхьа сингаттаме а ца декаш, мелла а синкъераме са ойуш, сан паргӀато мелла а декийла. Баркалла, Ӏамола. ГӀапур, хӀара передача кечъеш кхо-виъ вара ша эр дара ГӀапурах, ша эр дара ГӀапурах бохуш. Суна хаьа, царна массара диканиг эр ма ду, цул гӀоле ю-кх ас айса аьлча. Хьо дика кӀант ву, хьан Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда. Накъостий, иштта вара-кх вай тахана ша волчохь хьошалгӀахь долу Алиев ГӀапур. Гур ду вай доьхна.